Cilako an katai-katai den. Baru sakali ko den pai mandian Honda siko dah, pandai katai lah nah. Cilako paja. Aduh, Nurullah pai mandian Honda siko, eh. Katai taruih dah nah. Oh, holungnyo sudah lah dah. Sabonta lai. Baliak lah lah. Bubah pangona den kah? Sabonta lai. Bubah pangona den kah? Lai ka den bayia, jadi takuik dah lai. Pek, pek lah. Nak bayia bonti lah, ndak ado aia untuak mandi rumah lah dah. Kopek lah. Soba, matian aia dah. Anak tu panyoba ampak dah nah. Jantan anang sado sak. Indak, nah, den main bola tu. Oh, ni lamo le dah. Soba lah. Ambek lagi tu. Iyo nah. Wah. Minggu dah. Nah. Tapi 10.000 dah ko.